ayah susah ngon that. Mandum masalah neuteupeue kareuna ayah mandum ureuëng keu meurumpok. Hana musoh keu ayah sidroe. Takalon watée meuninggai ayah, mandum ureuëng Aceh, keulompok-keulompok tokoh, baik beurangkasoe, ureuëng kaya, profesor, ureuëng jak sikula, óh lheueh nyan ureuëng nyoe, ureuëng jéh, mandum na trok jak bak ayah. Lôn nyang preh jamé salah sidroe. Lôn kalon mandum. Pakon ureuëng nyan geujak bandum? Kareuna geuakui ayah tidak menanam permusuhan. Oh, hana cocok ide, geupeugah musyawarah lom lé ayah. Nyang peunteng bék tameudawa. Tanyoe meudawa nyang seungsara ureuëng lam nanggroe. Tanyoe meupaké nyang rugoe aneuk cucoe teuh. Kon geutanyoe rugoe, tanyoe hana treb lé tawoe bak Allah. Geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah untuk geupeutreun ayat. Nyoe makna tapeugét Maulid antara laén. Neupeulahé Nabi Muhammad kareuna Allah geuneuk peutreun aturan. Aturan peue? Aturan nyang membawai kepada kemenangan nyang tatem lakukan. Ayat nyang tabaca bunoe, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas, wa man yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Padum reutôh droe tanyoe malam nyoe. Nyoe meunan tapeusapat mandum meuribée teugadang na ipai-pai luwa ureuëng. Meuribée droe ureuëng meusapat keunoe malam nyoe. Na göt acara tanyoe malam nyoe. Alhamdulillah, tameudoa dak hana sempurna, beugeupeugöt lé Allah. Ka lheueh tameuripée-ripée péng ku, gampông nyoe gampông göt. Neupeugah lé Allah Taala, beurangkaduek le gata, tapeugah nyoe, tapeugah jih, hana galak lé lôn geupeugah lé Allah. Nyang galak-galak Allah nyang teuh. Watée ureuëng ka meusapat-sapat hamba Allah Taala, muwit-wit peugah-peugah haba lam donya nyoe, tapeuduek rapat nyoe, peuduek rapat jih. Nyang galak Allah Taala nyang teuh. Nyang peurtama nyang galak Allah, man amara bisadaqah. Ka lheueh na pengumuman di masjid. Padum buleuen nyang ka u likot lôn pih hana lôn duduek. Pajan ka ureuëng droe nyang meurumpok ngon Teungku Hasbi untuk jak lôn malam nyoe keunoe, lôn hana lôn tujan. Pajan ka neutetapkan tanggal. Tapi kareuna ka maklum peuraturan nyan lôn ka lheueh lôn peugöt, han kutreun bak gampông beurangkali gampông. Beurangkasoe jeuet undang untuk jak peungon ureuëng lam gampông nyan, lam daerah nyan. Meunyoe han geutem santôn aneuk yatim, beugeubayeue beurangkaduek, lôn hana kutem jak. U Jakarta lôn jak, di Jakarta lôn peugöt santonan. Ban lôn woe, nyoe teutunda acara droe, nyoe ka lheueh tunda tiga boh. Jatah kon tanggai nyoe, tanggai nyang ka u likot. Tapi kareuna han trok woe, ka lheueh lôn kira-kira han trok, lôn pakat gantoe han geutem panitia. Ka kheueh kuikheun tanggal Teungku Fian. Ho neujak Abiya, lôn jak santôn aneuk yatim. Soe po aneuk yatim? Kon aneuk ureuëng Aceh, aneuk ureuëng Islam umat Nabi Muhammad. Lôn peugah bak panitia Maulid idéh Jakarta. Lôn jak bak undangan droeneuh, tapi beuneusantôn aneuk yatim. Aneuk yatim neumita pat nyang neureumpok, na le Abiya santôn. Ureuëng Aceh geuduek lam rantau sabe-sabe Aceh geuh. Geupeusapat aneuk yatim nyang na dalam kawasan ureuëng nyang tinggai. 200 droe aneuk yatim piatu geusanton, geubuktikan Abiya hana kupeungeut droeneuh. Ipat di gampông neubeudôh neujak keunoe hék neuh, neukeubah buet di gampông. Nyoe pat Abiya permintaan droeneuh, beu raya bukli. Pakon weueh lôn, teuharu lôn. I gampông gob ureuëng Aceh meunyoe gét tamusyawarah, geutem papah bah agama Allah. Di Jakarta Selatan, daerah Tebet, Manggarai, pat Tebet nyan Abiya, nyan keuh bak rumoh daerah ayah meuninggai Jakarta. Bak rumoh sakét daerah Tebet, acara lôn malam nyan, toe-toe ngon rumoh sakét ayah neuwoe bak Allah. Ha, sira luwah nyan rumoh sakét nyan keu keunang-keunangan, na lôn jak siat lôn lewat. Geupeuleumah lé ureuëng nyoe, ayah neuwoe bak Allah bak rumoh sakét nyan Abiya. Toe-toe. Nyang lôn peugah na santunan. Amara bisadakah, ureuëng droen ka lheueh na pengumuman lam gampông peusapat péng untuk tasanton aneuk yatim tapeugét maulid. Ka. Malam nyoe kupakat hua céléng ilôn, supaya bék rugoe taduek ngat na rahmat Allah bak treuk. Amara bisadakah, ka lheueh lôn pakat. Panitia, jak lom. Nyoe baru na seudeukah, nyoe duek noe ramé ureuëng, nyoe padum boh gampông lé nyang peugah acara nyoe? Padum boh? Saboh sagai. Saboh mungkin. Meuboh-boh. Barô na seudeukah nyang lakèe meu'ah. Na ideungoe jih peudeh peugah pengumuman ngon mupat awak kriet. Limong boh gampông meusapat ureueng malam nyoe, barô na seudeukah nyang pat 1.251.000. Nong dan saboh gampông 500, wai dai deungoe hase. Hana kulakèe meujuta. Nyoe panitia tanggong jaweueb, meunyo hana, apa nyang kuduek malam singoh kupeugah awak kah. Mana upai kamoe biar, hana kuupai ngon ubah. Nah, malam singoh kupeugah. Pat acara biar malam singoh, daerah droe keudeh Bireuen. Peugah bak ureueng Bireuen malam singoh, ka kutupai gampông Kriet. Bèk kaya meukawen keunoe gampông nyan deuk. Lhèe boh gampông kusapat ureueng. Mita seudeukah lé keu rumoh aneuk yatim, limong boh gampông, 1 juta 200 meurumpok péng. Mam pakriban? Timang-timang lah. Nyan ma tuan daerah nyan nyang keu akai. Idéh peugah. Ha, nyoe panitia, nyang hana tamah, jeuem poh 11 lewat 15, teungoh 12 kupiôh, ku peuteutoe that-that seudeukah ku di. Kan geulong seumayang. Panitia jak lom, nyang hana kujak lom nyoe. Mantong péng, mantong péng boh kah? Nyang bèk tapeugah hana lé, meunyo hana lé, kupapa tujoh boh keuturonan, mantong péng boh hana. Mantong jak lom. Mantong péng jak lom. Bèk tapeugét droe nyan. Ya Allah, dan ku soe-soe nyang han tem bi, ya Allah, neupeugasien lé keudeh nyang keudroe kiban rasa gasien. Ha, ka geucut-cut lam dompet deh, cok. Ha, jak peugah-peugah, tak kena hana paih ulèe gak awak. Ha, jak yue. Kalau kupeugah peunoh hana kubijak barangkaho. Ha, mo ka jeuet ingat lé phala droe jak yue dua goe, droe geubri phala lé Allah. Man amara bisadaqah au ma'rufin, tinggai tanyoe lam donya nyoe geupeubuet ma'ruf, au islahin bainan nas, tinggai tanyoe dalam donya nyoe geuyue peudamé ureueng, kon geuyue peupake ureueng. Nyang tanyoe peubuet nyan meunyo tamita ridha Allah, geubi ridha nyan di Allah, geubi syeuruga teungku singoh. Nyoe ata nyoe ka lheueh geudakwah lé Nabi. Tujuan geutanyoe tapeugét Maulid Nabi untuk taneuk peulahé gaséh sayang antar seusama. Aneuk yatim tamé malam nyoe keunoe keu kon, ngat sama-sama tanyoe kalon. Keubeutulan teungku awak nyoe nyang jeuet keu yatim kareuna yah jih nyang meuninggai. Meunyoe seumpat thon buleuen nyang ka u likot, thon nyang ka u likot, meunyoe lakoe tanyoe mak nyang meuninggai, aneuk yatim tanyoe nyang dong inoe malam nyoe. Meunyoe tanyoe mak nyang meuninggai, aneuk meutui nyoe nyang dong inoe malam nyoe, kon aneuk gob, aneuk geutanyoe. Keubeutulan, mak jih nyang geucok pulang lé Allah dalam ileumèe Allah ka trok ajai. Ayah jih nyang meuninggai, makanya tanyoe tasanton aneuk nyang laén. Ha, nyan beutép tiga jak bèk riwang lom. Cupo, kon keu lôn péng nyan, neuingat keu jasa ayah. Uroe malam geupeubleuet mata geutanyoe hana geuéh, nyoe uroe nyoe ayah ka geuistirahat. Bèk tapeukeucewa, ka jeuet taruah, neujok syaram dua. Putra geujok ujian na. Nyang kira-kira neuk boh tahlil dia nan judé. Pahala cit. Ha. Nyan rayeuk-rayeuk péng kali keudua ngon péng bunoe. Bunoe di kali putri le pun 2.000 tu. Ha, woi 5.000 ka kupeukleh bunoe lam lukit jilbab. Ha, kurang that goe biang minta seudeukah malam nyoe dua-dua goe. Nyoe nyang tipu jak lom. Ataupun ngat bèk payah jak lé, cok péng panitia kujok ju. Ka seuleusai lôn péng penting na. Mana ikhlas bagi ya biya, hana payah ikhlas that, nyang penting péng ulôn. Man jeuet Nabi nyang seudeukah meunan-meunan. Hai, empat Quran na ayat-ayat. Sirran wa alaniyah, beurangkaban jeuet untuk meuseudeukah. Tameuseudeukah hana jiteupeue gob jeuet, tameuseudeukah tapeuleumah bak gob jeuet. Ngat tajak bantu keudeh ureueng-ureueng susah nyan. Nyang reuncana lé ayah nan teupeue mak. Nyoe lagèe péng modern tanyoe peusapat ayah watèe nyan geutanyong bak lôn. Nyoe kutanyong bak droe keuh. Ureueng Aceh, ureueng kaya, ureueng gasien, ureueng kaya ayah. Meunyoe ureueng kaya pakon meudeurita that udép? Hana lôn teupeue jaweueb. Neupeugah lé ayah. Na ka teuduek droe ureueng Aceh nyang lahé di Aceh. Ureueng nyang darah Aceh na ka teuduek droe droe keuh? Hana ayah. Lôn ka lheueh lôn hitong, bacut kureueng, kureueng leubeh, leubeh kureueng neupeugah lé ayah. Ureueng Aceh 6 juta droe. Lôn deungoe nyoe ayah. Berarti ureueng Aceh nyoe 6 juta neupeugah lé ayah. Meunyoe ureuëng Aceh geumeuseudeukah 10 ribée sapo keunan ayah. Nyan neukalon pikeran bu, ayah ahli ekonomi. Ureuëng Aceh geumeuseudeukah sidroe 10 ribée. Sibuleuen sigoe. Lôn 10 ribée, geukheun lé ayah. Sidroe keu 10 ribée. Ureuëng laén 10 ribée sapo. Geupeusapat péng lé ureuëng Aceh 10 ribée sapo. Lam uroe geupeusapat nyan, meunyoe uroe nyan meusapat mandum, mandum jok 10 ribée sapo. Kaci kali siat, 10 ribée takali 6 juta, padum jeuet keu péng. Lôn tigon kalkulator, hai teubiet noe. 60 miliar jeuet keu péng. Teuhah babah. 10 ribée sapo tameuseudeukah, 60 miliar jeuet keu péng. Ilôn hireuen lôn. Watée neupeugah lé ayah, dayah beuraya beuna aneuk yatim di dalam nyan tatampung, tayue tapeubeuet, tapeusikula ingat carông bansa Aceh, bék gadôh ipeungeut lé ureuëng sabe. Lôn tanyong pane péng ma ayah tapeugét, nyan dayah umat dari umat Nabi Muhammad. Nyoe tugaih droe keu bak beumu pakat ureuëng. Beusadar ureuëng Aceh untuk aneuk cucoe geuh. Nek tanyoe ka lheueh geupeugét jameun lembu, pakon geutanyoe hana tapeugét. Rupa jih 10 ribée watée takali ngon ureuëng mandum, meunyoe geutem jok mandum 60 miliar teubiet péng. 60 miliar teungku lheueh dayah raya saboh. Untuk saboh kabupaten Pidie aneuk yatim kalon inan ié. Man pane péng Abiya tabi bu aneuk yatim nyan. Péng 10 ribée nyoe seudeukah nyoe ijak keudroe bacut-bacut. Tameuseudeukah aju bacut-bacut. Nyan ilôn mak, lôn meudoa bak Allah. Beugeupeupanjang umu lé Allah, meunyoe memang lam iéleumé Allah leubeh gét panyang umu teuh, lôn reuncana lôn that-that. Cita-cita nyoe, cita-cita almarhum lôn keuneuk peutrok. Lôn keuneuk peubukti nyang bahwa ureuëng Aceh nyoe hana kriet. Neupeugah lé ayah, ureuëng Aceh kon han geubi, tapi ka seuréng that keucewa geuh. Meunyoe tapeugah ureuëng Aceh kriet, peue pasai ureuëng Aceh tapeugah kriet? Kapai di Indonesia nek tanyoe phon bloe hana kriet geuh. Méuh nek geutanyoe ipat ateueh tiang di Jakarta ilhat. Kon péng 1000, 10 ribée geujok, kon teumbaga geubi. Méuh geujok keu lambang neugara. Hana kriet nek geutanyoe. Kareuna hana geupeukriet droe geuh keuh. Nyoe keuh nyoe geurumpok janji Allah. Geutamah-tamah rahmat. Cara mita seunang lam donya nyoe syahram dua. Kon ngon cara lagée tanyoe peugah, dimeujanji lé ureuëng nyoe, dimeujanji lé ureuëng jéh, nyang ka lheueh tapiléh baroesa DPR. Oke, ka beres. Ka lheueh geulantik barô. Ka sah nyan peuwakilan tanyoe. Janji manusia, meunyoe ureuëng meuiman nyang meujanji pasti geuteupati. Tapi janji nyang biet-biet hakiki janji Allah. Itanyoe mandum tadeungoe meunyoe teukeudi pulan pulen, meunyoe lôn meunoe meudeh, hai mak, janji nyan nyang peutrok Allah, nyang peumudah Allah. Meunyoe tanyoe taikot janji Allah, inoe taikot, inoe seuleusai. Allah Taala akan geuseuleusai hana geutunda. Kiban janji Allah Taala lam Quran, lahé Rasulullah, lahé Nabi Muhammad, malam nyoe tanyoe tapeugah peringatan nyang keusekian ratus kali. Ka meuribée thon mungken nek-nek dari nek-nek tanyoe geupeugah maulid inoe daerah nyoe. Oh, kon bak masjid nyoe, kadang jameun-jameun hana masjid. Pokok jih daerah Lam Lo nyoe ka lheueh na maulid dari beurojéh-beurojéh. Hai syahram dua, treb that-that ka tapeulaku ata nyoe. Mandum gurée ka lheueh geupeugah ata nyoe. Cuman nyoe tanyoe gohlom beurubah. Salah cara tangani deungon. Jangan bermimpi kamu bisa merubah dunia, karena perubahan dunia bukan pada manusia. Tetapi dunia ini akan berubah menjadi lebih indah dan bermakna kalau seandainya orang yang tinggal di dalamnya punya akhlakul karimah. Lôn ulang tiga treuk, bék tajak meulumpoe gét nanggroe, beurangkasoe jeuet peugah. Bék neujak deungoe nyata nyan, teuma bék paké kai peugah ka keu tadeungoe ju. Tapi Allah na meujanji kon meulalui janji manusia. Kon manusia biasa, tapi na meujanji deungon manusia nyang luar biasa. Manusia yang paling sempurna, yang tidak ada pernah berbuat salah, tidak ada celah untuk berbuat dosa. Itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée Nabi neutawarkan konsep Allah, Nabi Muhammad nyang tukang peugah, Nabi Muhammad nyang cukup sempurna. Tetapi Nabi sendiri dicaci, didengki, dihina, bahkan diancam lé ureuëng kafé Nabi Muhammad ineuk poh. Apalagi geutanyoe, Teungku. Tanyoe manusia biasa nyang meungon abée tapak Nabi hana mulia dudoe nan. Mulia that abée nyang geugila-gila lé Nabi. Tanyoe gohlom meuteuntée, kan dum nan yum geutanyoe, Teungku. Iteunak lé ureuëng, icaci lé ureuëng, imaki lé ureuëng. Biasa meudan. Utai tapeugah salah. Ingat lôn bahasa ayah, watée nyan ayah geupeugah na seumeubeuet. Beuet khusus nyan watée nyan. Hai nyoe, gurée-gurée lah, gurée-gurée ya, seumeubeuet nyang geupeugah lé ayah. Ha, tuka-tuka pikiran, sharing-sharing pendapat ngon gurée-gurée sidroe tadi. Neukheun lé ayah. Gura itu ya. Selalu berbicara orang baik itu selalu tersakiti. Kenapa ya? Kheun ayah. Sering geutanyoe dalam permingguan bukan pertanyaan, kenapa orang baik itu selalu tersakiti? Nyan ayah geutanyong keudroe, geujaweueb keudroe, geukheun keudroe. Nyoe geutanyong lé ayah, tanyoe ureuëng gét-gét, sabe-sabe ipeusakét lé gob. Geujaweueb lé ureuëng nyang na lam forum nyan, "Nyoe ayah, tanyoe ureuëng nyang tapeugét droe teuh, tausaha beugét teuh, nyan tanyoe sabe-sabe ipeusakét lé gob. Ipeungon teuh, saban tanyoe gét akai teuh, iteunak teuh, saban tanyoe tatem peumah. Tapi tanyoe sabe-sabe ipeusakét, meunyoe teukeudi gét that akai, ayah tiep uroe dilanya lé ureuëng." Kheun lé ayah. Berarti salah lah. Nyang lôn ngieng ilôn lam kitab, nyang ka lôn baca ilôn, nyang ka geupeubeuet lôn lé gurée lôn, kon lagée droen peugah, droen soe gurée nyan geutanyoe. Kitab peue droeneuh neubeuet geutanyoe lé ayah. Hana toe-toe lé, mandum peudong muka hana muka peugah. Neukheun lé ayah, "Hai, kenapa selalu pertanyaan itu hadir, orang baik selalu tersakiti? Tanyoe peurumoh jujur that ngon lakoe, nyang ilakoe meutuwah nyan karena ingin tanyoe jujur, tiep uroe geupeungon teuh. Hana uroe nyang hana ipeungon tanyoe lé lakoe. Meunan cit nyang lakoe, nyang lakoe gét akai, hana uroe ilakoe nyoe nyang hana main perasaan." Karena lah nyan lakoe peumaaf, lakoe peundiam, lakoe nyan ureuëng taat keu Allah, iteunak lé peurumoh, hai geudeungoe lé geubeudôh geujaweueb laén. Tanyoe ureuëng inong nyang gét akai, nyang na tajak beuet, nyang na tabeuet kitab, putra na nyan, kitab Uqudul Lujain, meuseu kitab Jawoe nyan nyang geupeugah teuntang adab ureuëng inong keu lakoe. Geukheun barangkapeue lakoe, nyan taklik-taklik yue nan sidroe teuh, hai taklik di taseungab. Ha, meunyoe brat that geukheun barangkapeue, tajaweueb lé keu tak khok, tak khok, teukhok, teukhok, keudroe teuh. Untuk tapeugah-peugah. Kon neupeugah lé ayah, orang baik tidak pernah tersakiti sebenarnya. Nyan salah pertanyaan. Kenapa orang baik selalu tersakiti? Karena belum baik, masih makanya tersakiti. Karena gohlom göt. Meunyoe ka göt teungku, han sakét lé. Ipeugah lé ureuëng, hana tiep uroe gata nyang kupeusakét até lôn. Ilôn göt ka kupeugöt droe ku, macam model ilôn kuturot ata gata. Tapi hana uroe gata nyang kupeusakét, nyang paleng nyang kupeusakét lôn. Ilôn kuilah daya kupeusempurna nyang geuyue lé gata. Tapi gata tiep uroe geuilanya lôn. Hai, meunyoe tanyoe ureuëng ka göt na meurasa diilanya lé gob? Hana. Tanyoe ureuëng ka göt até, ipeusakét até lé ureuëng, iteunak, ikheun barangkapeue, icaci teuh, ibenci teuh lé ureuëng. Na beungéh teuma tanyoe ureuëng göt até? Hana. Makanya, neupeugah lé ayah, kalau kita masih tersakiti di saat disakiti, berarti kita bukan karena orang lain kita sakit, kita sendiri belum cukup untuk diobati. Ubat droe lom geupeugah lé ayah. Karena ureuëng ka göt akai, nyan han sakét geu lé, hana benci geu lé keu gob. Ikheun geuiem. Han sakét até geuh, hana weueh até geuh. Kenapa? Karena Rasulullah sendiri yang paling sempurna tetap dibenci dan didengki. Konsep nyang Nabi tawar bak geutanyoe, nyang geujok lé Allah, Nabi neupeugah. Nyang malam nyoe tapeugah maulid, taulang ata keulayi lah. Taulang nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi. Tapi meunyoe tanyoe tapeugah maulid Nabi, ata Nabi peulahé ngon sabab lahé Nabi? Ata neupeulahé lé Allah ngon sabab lahé Nabi? Han tatem peubuet. Berarti tanyoe munafék, Bu. Bunoe uroe tapeugét maulid, tasie leumo, tasie keubeue, tasie manok. Taundang ureuëng, ureuëng meudike, ureuëng nyoe, ureuëng jih. Taundang ureuëng beuet Quran, macam tu. Ngon meutamah pahala tapeugah. Tapi maulid ubé raya, perubahan ubé ôk tan. Lôn ulang sigoe teuk. Keupeue tanyoe tapeugét maulid, sabe taperingati maulid? Tajak ngieng gurée jiôh-jiôh, tayue jak u gampông tanyoe, padahai gurée gampông meuleupah jai. Tapeugah ka biasa tadeungoe gurée gampông peugah, nyoe tajak ngieng gurée jiôh kadang ka pakat lah hana dawa. Ka lheueh na calon teuh padum-padum droe. Tieb thon tanyoe tagantoe. Tujuan jih Teungku tayue jak peugah peue makna taperingati Maulid Nabi. Meunyoe tatanyong nyan makna, maka jawaban yang paling tepat, kenapa ada perayaan Maulid Nabi Muhammad? Karena kita ingin mendengar kembali kisah-kisah yang sudah terjadi bak Rasulullah. Kenapa kita memperingati Maulid Nabi? Karena kita ingin memaulidkan kembali apapun yang telah terlahirkan ngon sebab lahé Nabi Muhammad nyang ka lheueh neupeulahé lé Allah. Ngon sebab lahé Nabi Muhammad, lahé Quran. Quran nyang na i rumoh tanyoe maséng-maséng. Meunyoe hana trok Nabi Muhammad, hana teungku Quran nyoe. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé aturan keuhidupan nyang seulamat donya dan akhirat. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, trok keulayi beurita bak geutanyoe, lheueh maté na kuburan. Kuburan nyan jeuet peurubah beurangkaban. Meunyoe ureuëng seulamat iman tamong dalam kuburan, berarti gobnyan berpindah alam menuju dalam kebahagiaan. Meunyoe ureuëng phon desya nyang maté hana ampunan, maka kuburan itu akan menjadi azab sepanjang zaman. Bak soe tadeungoe nyan? Ngon trok Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan trok Nabi Muhammad geupeugah syeuruga dan na neuraka. Ngon trok Nabi Muhammad geujak ikat hubungan persaudaraan. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah," sesama Islam kalian bersaudara. Pakon cara meutuah? Sabe-sabe Islam teuh, sabe-sabe meuiman teuh. Nabi mantong nabi nyang sama, Quran mantong sama, Allah mantong sama, taseumayang mantong sama kiblat. Gohlom balek kiblat. Syahadah mantong sama. Tapi lé geutanyoe watée tameudawa sang-sang beda agama. Ya Allah, dubna jahé ka geutanyoe hamba. Kok bahaya udeb teuh? Lahé Nabi Muhammad geujak peugah, bék ilée tapeugah ngon ureuëng kafé, bék ilée tapeugah ngon ureuëng Islam. Meungon kafé teuma hana urusan, hana geubi meudawa. Leubeh-leubeh tajak kheun untuk keupeurcayaan jih. Watée tateunak ata nyang kumpul jih, ibeudôh awaknyan iteunak geutanyoe. Ka lheueh geupeutreun ayat lé Allah, bék kajak meudawa ngon ureuëng kafé, bék kameudawa ngon awak seumah patong. Meunyoe kapeugah, kapeugah beugét-gét. Sabab watée kah teunak Tuhan jih, nyan Tuhan jih Tuhan hana. Tapi watée awaknyan iteunak Tuhan kah, nyan nyang iteunak Allah Taala. Nah. Trok keunan tanyoe geupeugah adat. Lahé Nabi Muhammad geupeulahé aturan lé Allah. Peue aturan? Aturan antara hablum minallah wa hablum minannas. Neupeugah lé Allah, nyoe konsep gét nanggroe. Bék na deungoe ata ureuëng nyoe peugah, ipeugah lé ureuëng nyoe, ipeugah lé ureuëng jih. Meunyoe nyang ureuëng peugah nyan hana jitem peulaku, han jitem arahkan, lagée nyang neupeugah lé Allah, mimpi akan ada kebahagiaan. Hana. Islam solusi nyang neubri lé Allah. Nabi Muhammad utusan karena kasih sayang Allah kepada geutanyoe manusia. Kehadiran Nabi Muhammad membawa keselamatan, kon membawa kehancuran. Islam adalah sumber kehidupan yang benar, sumber keselamatan. Kenapa ada Islam? Karena Allah menawarkan solusi keselamatan dunia dan akhirat. Tanyoe nyang tapeugah droe Islam, tanyoe nyang tapeugah droe umat Nabi Muhammad, tapi tanyoe han tatem jalankan apa nyang na dalam Islam. Sedangkan geutanyoe tapeugah tameumita keselamatan inoe dalam dunia, bahkan sampai trok uroe kiamat. Itu omong kosong. Kenapa? Orang Islam yang tidak mau mengambil Islam sebagai solusi kehidupan, maka sampai dengan hari kematian pun dia tidak akan pernah mendapat kehidupan keselamatan. Anu teuma ingat tanyoe, Allah neupeugah konsep gét nanggroe. Beurangkasoe wajéb pimpinan. Meunyoe memang pimpinan nyang item jalan, item peuna, item pakat, item rabe, item peulaku, lagée nyang neuyue lé Allah, pasti terjadi. Hana brat Teungku ngon meusaboh jih, hana le that undang-undang bak Allah. Undang-undang bak Allah Taala dua macam. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Kalau kamu perlu, neupeugah lé Allah. Kalau seandainya manusia, nyoe tanyoe manusia kon binatang. Meunyoe binatang jih hana idong seungsara. Meunyoe tanyoe manusia, leubeh-leubeh tanyoe umat Nabi Muhammad ureuëng Islam. Lahé ayat nyoe ngon sabab lahé Nabi Muhammad, bèk lé balek-balek. Meunyoe peureulée udeb beugöt, beuaman, beuteunang, bèk na masalah hingga hari keumatian, beumeureumpok keubahgiaan seuteulah geutanyoe beupindah alam, nyoe mantong nama seuleusai. Tinggai ata nyoe tapeuaman, tapeugöt, tamita, tameurunoe, beugöt, pasti göt. Neupeugah lé Allah, syarat makmu nanggroe nyan lam kampanye kon dum kan? Kampanye nyang apa makna kampanye? Orang mengajukan ataupun memberitakan program yang ada padanya, ikheun kampanye. Kampanye Allah nyan dong. Walau anna ahlal qura, Nabi jameun presiden, Rasul, utusan Allah, sekaligus beliau pimpinan, beliau panglima perang, beliau itu kepala negara, beliau kepala keluarga. Meusapat ngon Rasulullah. Tapi kampanye nyang neumé lé Nabi hana beda keu aneuk ngon keu peurumoh, hana beda keu keuluwarga droe ngon keuluwarga gob. Peue neupeugah lé Rasulullah watée Nabi neudong neukhutubah? Allah ban lheueh neuyue treun Jibril neuyue meurumpok ngon lôn. Tanyoe le that peurtanyaan ka. Nya, hai peurtanyaan sahabat tu, ka trok bak Rasulullah. Nabi neutanyong bak Allah, Allah geuyue treun Jibril. Tanyoe seulalu berkeluh kesah. Usaha geutanyoe gagal. Rahmat meurikadib. Allah Taala lagée-lagée hi ka peureuna nyoe, ka neupeukureueng ataupun ka mulai neucabot rahmat nyang memang rahmat nyang datang semata-mata dari Allah. Ujeuen ka jareueng itreun, bak kayée ka dit-dit boh. Tanyoe tatanyong peue masalah, nyan sama lagée masalah tanyoe lam gampông deh. Tapula padé bijéh nyoe salah, bijéh jih salah. Taboh baja nyoe salah, taboh baja jih salah. Tabeudôh geutanyoe keu leumun hana tem jak u blang lé untuk pula padé. Tajak u blang tapula timon, até tapula timon ipajoh lé tigoh ataupun gon imuboh hai tem bloe. Nyan dah berarti ureuëng nan buet. Koh pineung pula coklat, koh coklat pula sawét, koh sawét pula bau, koh bau pula tomat, koh tomat pula ureuëng. Ka meuninggai ka dalam ureuëng inan. Karena hana pernah bahagia, hana pernah sesuai. Tapula jambli dudoe keureuting. Hana keureuting ka murah di Beulawa. Ubat cukup meuhai. Rugoe watée nyoe sabe-sabe. Kenapa selalu dalam kerugian? Karena tidak cukup konsep yang kamu lakukan. Allah dia peugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peugah dah. Donya nyoe ata lôn, ék diakui lé manusia nyang na sajan gata, donya nyoe ata lôn peugah, mama jih nyan lôn cipta." Nah, itu pun. Itu pun, ya Allah. Mam nyata keudi itu pun, kupui lawan lôn, lawan ma nyang dah. Na geukheun man lé Allah Taala meunan, leubeh bak nyan na geukheun. Mai tanyoe hadap tambah Quran. Lam Quran neutuléh kan, "Afala ta'qilun?" Sipungo kah geupeugah lé Allah. Hana utak. Na utak, lé utak tiko. Buet pajoh-pajoh tagok tok. "Ulaika kal an'am." Lagée bui kah geupeugah lé Allah. Lagée binatang kah. Binatang nyang le macam, lagée iték, lagée manok, lagée kaméng, lagée kubeue, lagée leumo, lagée uleue, lagée asée, kamoe dikata beutôi. Lagée bui nyang kaméng. Tapi bui nyan binatang deh. Na beungéh teuh mantong lagée nyan, na beungéh teuh nyan. Até beungéh teuh keu ureuëng. Até beungéh teuh keu aneuk. Lagée jén ka peugah droe teuh. Neupike seunang jén teuh keu meunan. Nyang jén até beungéh ka abat aneuk di batat nyan droe teuh. Lagée ureuëng ka. Até ureuëng batat. Ikheun keu aneuk. Bék kheun-kheun keu gob. Meukeujén hana kheun. Na ayat bandum. Kiban lôn peugah, ya Allah, meunoe Muhammad. Iubah konsep udép awaknyan. Meunyoe peureulée bahagia, awaknyan beuteunang sama rata. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Kalau seandainya manusia yang tinggal dalam dunia, neupeugah lé Allah, nyoe geutanyoe. Kalau seandainya tanyoe keuturonan Nabi Adam nyang ka taduek di ateueh bumoe Tuhan, treb ngon hana nyang urusan tanyoe ngon Allah. Na nyang ka 20 thon, na nyang 30 thon, na nyang 40 thon, na nyang 50 thon, na nyang 60 thon ka tawét-wét dalam bumoe Allah. Nyan rahmat Allah geujok keu geutanyoe, geupeupanyang umu teuh. Sesuai tidak nikmat dengan apa balasan geutanyoe? Dunia ini milik Allah. Geutanyoe taduek lam donya nyoe teungoh tamita soe donya. Hana i darat tatreun u laôt. Hana i laôt taék u gunong. Ladôm ureuëng bak geukira na raseuki i laôt. Lam angén badée geucok jaloe geujak treun eungkôt. Lheueh geutreun eungkôt hana rôh. Dudoe geupeugah, "Beureuti tanyoe han item keu laôt." Geujak lom u blang. Han item jeuet hasil. Geubeudôh geuék u glé geujak pula bak kayée. Han item sijibloe murah. Geubeudôh geuék u ateueh lom geujak mita jeureunang. Murah that. Jak mita cangkôi, jak kueh moh gumpang. Nyang meuhai. Na meuteumé tanyoe, na nyang na, na nyang hana. Soe le meurumpok ngon hana meurumpok, le hana meurumpok. Padahai ata nyan ka lheueh geupeuna lé Allah dan hana abéh. Allah neupeugah bak Rasulullah, "Muhammad, peugah siat bak umat gata, Akulah yang menciptakan dunia dan isi yang ada di dalamnya. Aku telah menciptakan emas, Aku telah menciptakan perak, itu sebagai sumber niaga mereka. Aku berikan harga yang mahal. Dengan emas dan perak mereka bisa berjual beli, artinya tukar barang. Meunyoe baroe jih meubloe ngon méuh, baroe jih meubloe ngon perak. Na lom Muhammad nyang lôn ciptakan lebih mahal daripada ata nyan. Aku yang memberikan harga. Kon toke méuh teungku nyang peugét yub, kon toke intan nyang peugét harga, tapi harga nyan dari Allah, tergantung bagaimana susah menemukan itu. Na intan, na berlian, na permata yang harganya ratusan juta. Siapa yang menghargakan itu? Bukan manusia, tetapi dasarnya Allah mengkehendaki memang harganya demikian rupa. Neupeugah lé Allah, "Ahlal qura amanu wattaqau." Meunyoe awak nyoe dipeureulée keu ata nyan, meunyoe bit dipeureulée, hana le that syarat neupeugah lé Allah. Yang pertama, katakan bagi mereka, "Amanu, berimanlah yang benar." Nyoe tanyoe teungku tapeugah tameuiman, tapi akai teuka lagée akai ureuëng meuiman. Tapeugah tameuiman ngon Allah, tapi Allah Taala hana tapatéh. Nyan teungku keubohongan, makanya rugoe tasabe-sabe. Beurangkat soe jeuet peumimpin dalam nanggroe nyoe, beuhebat that di ureuëng. Meunyoe tanyoe hana tateupeue ubah akhlak budi pekerti pribadi tanyoe deungon Allah, nyan hana peugah na bahagia dalam dunia. Maka kehadiran Nabi Muhammad untuk mengubah pola pikir manusia, karena di saat manusia sudah berubah pola pikir, sudah meyakini semuanya milik Allah, baru teungku donya nyoe han lé seurakah. Baru donya nyoe teungku meuubah keupada leubeh göt. Wattaqau neupeugah lé Allah syarat keudua. Nyang peurtama Muhammad meuiman. Peugah bak awak nyoe bèk meulikot lôn. Peugah bak awak nyoe beuyôi keu lôn. Wattaqau, bèk dihalalkan segala cara. Bèk bak jak mita laba lam donya keu leumpot dimeuilanya sabe keudroe-droe. Hana galak keu lôn nyan, wahai Muhammad. Donya ata lôn, meunyoe jih ipeureulèe keu ata lôn, imeureumpok ngon lôn ilèe. Bak cuntoh laén teungku, tanyoe aneuk muda nyang gohlom na peurumoh, tanyoe reuncana taneuk mita dara barô. Meunyoe tanyoe ureueng na akai, na pikeran, na agama, kon tajak cok ju dara barô barang-barang kapat, dan i dara barô pih hana jak tem barang-barang kaho. Meukeudua-dua geutanyoe, antara dara barô, calon dara barô dan linto barô, sama-sama na ayah maséng-maséng. Lé dara barô na ma dan yah, lé linto barô juga na ma dan yah. Lé linto barô nyoe ipeugah bak ma, lé dara barô ipeugah bak yah. Lé ma dara barô ngon yah dara barô hana langsong geupeugah haba droe geuh, teutap geujok seulanti. Nyan aturan nyan. Nyan adab teungku. Kon lagèe awak lawét nyoe meunikah bak TikTok. Meurumpok peurumoh meunurot paket, download-download keudroe na. Nyang lhèe uroe ka ilelang bak Shopee. Ka ipeubloe dara barô, ka ipeubloe lakoe. Meunurot nyan, Meurumpok dara barô poh 3 malam, iceugah lé keunoe jaga teungeut cok HP. Na aneuk dara bulut, bali lé ureueng. Iji pih hana teungeut ilée cok HP udeb meurumpok dua. Göt nanggroe, han göt. Kenapa? Karena akhlaknya berbeda. Ureueng jameun teungku cukôp meuadab udeb geuh. Han geujok aneuk beuranggaho. Linto barô ka jeulaih, tapi geupareksa nasab. Dara barô jeulaih, meupat gampông, tapi han geutem beuranggaho. Geusesuaikan, geukirém seulangké. Itanyoe ngon Allah Taala juga payah pakai seulangké. Seulangké meurumpok dengan Allah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lah melalui perjuangan Nabi Muhammad, melalui risalah Rasulullah, Nabi geuneuk peurumpok tanyoe dengan Allah. Nabi neudong lam donya untuk meurumpok tanyoe dengan Allah. Kiban cara geupeurumpok tanyoe lé Rasulullah? Tanyoe peurtama geupeusiep syarat beuna iman, beutatem ibadat, bék tatinggalkan peurintah Allah, peurintah Nabi Muhammad. Allah Taala nyang beuna seumayang limong watée, gara-gara lahé Nabi Muhammad lahé seumayang. Malam nyoe tapeugét maulid, ubé raya tapeugét maulid, taundang ureueng tayue ngieng maulid nyoe. Seumbahyang teungku singoh beungoh ka tan. Lusa tanyoe ka hana taseumayang, luho singoh ka hana. Bahkan na bunoe uroe maulid tanyoe hana taseumayang. Maulid soe po lé tapeugét? Meunyoe maulid Nabi Muhammad, tapatéh lahé Nabi, pakon seumayang teungku tapeusulet nyang geuyue lé Nabi. Nyoe ci pike-pike lom dia. Bék tapeugét maulud di geutanyoe, peugét gob, peugét geutanyoe. Makna maulid hana tapeureumeun. Adak hana takhaduri, hana masalah. Nyang peunteng bék tapeugét masalah deungon Allah dan Nabi Muhammad. Puasa teungku beubeutôi, akhlak beugét, babah beulagée babah nyang geupeurunoe lé Nabi, pandangan beulagée pandangan nyang geupeurunoe lé Rasulullah, nyan barô meuhi maulid. Nabi uroe malam geuseumeubeuet, tanyoe tapeugah droe ngon Nabi Muhammad, beuet tan taseumeubeuet pih han. Muhammad toh nyang ka meunabi lé geutanyoe. Na ci jaweueb siat. Meunyoe droe umat Nabi Muhammad nyang neupeuingat malam nyoe, memperingati Maulid Nabi, meunyoe beutôi nyang tapeuingat malam nyoe, Muhammad aneuk Abdullah, aneuk Aminah, utusan Allah, cucoe Abdul Muthalib, bék lé neukhianat nyang neupeugah lé Rasulullah, nyan barô na Maulid. Nyoe bék haba lôn tok beuh, lam gampông beujalan geutanyoe, neupeujak bacut-bacut. Neupeubeuet aneuk, neujaga aneuk, nyan amanah Rasulullah. Nabi ka lheueh geupeubeuet, aneuk Nabi payah ék beuet. Saidina Ali meulintée Rasulullah, yue ék beuet. Abu Bakar yah tuan keu Rasulullah, Abu Bakar payah ék beuet bak Nabi. Kiban lom, Bu. Tanyoe lam gampông ka na meulintée ada teungku, yah tuan ka tangon hana ék beuet. Maka yah tuan nyan peukaco beuet dah. Tameudoa bék na gampông nyoe, adak na bék ramé that. Nyang kana nyan tameudoa beubah. Ka peugah bak droe Nabi, hana soe-soe pih. Tanyoe trok keu ilong poh ureueng trok keunoe ureueng peugah bang ureueng. Pike beugét syarat tuah. Amanu wa taqau. Syarat tanyoe gét lam donya nyoe, tanyoe aman lam donya, peue nyang tapeubuet jeuet keu hareuta, jeuet keu hareuga. Amanu wa taqau. Berimanlah dengan Allah dan beuyo tanyoe dengan Allah. Meunyoe tanyoe kaya ngon Allah, peue makna yo ngon Allah? Han takeubah peurintah, han tapeubuet larangan Allah. La fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Janji Allah. Akan Aku turunkan, wahai Muhammad, akan Aku bukakan pintu rahmat-Ku kepada mereka yang memang setuju dengan apa yang telah Aku sarankan bagi mereka. Tugaih tanyoe beutôi iman, han beutôi iman meunyoe teukeudi han tatem amalkan Islam. Dan hana beutôi Islam tanyoe meunyoe han tatem jak beuet. Karena Islam meudaleh ngon beuet. Iman göt meudaleh ngon ibadat. Nyoe ilée taci kupah syarat meutuah bacut-bacut. Nyang tuha-tuha jak majlis taklim, nyang muda-muda beutatem jak u dayah. Tanyoe ma, tanyoe yah peuseulamat aneuk ilée kon keu donya. Neupeuseulamat aneuk teuma nuraka ilée. Keupeue seulamat lam donya meunyoe uroe kiamat jak ka nuraka? Keupeue jak jaga até manyak bék ka lé jamok meunyoe até ka rayeuk ka laju keurimueng? Rugoe, perjuangan yang sia-sia. Maka oleh karenanya, Allah neupeugah, peugah bak awak nyoe Muhammad, donya nyan ata lôn, nyang na lam donya nyan ata lôn beugöt. Meunyoe awak nyan peureulèe keu ata lôn, yue meurumpok ngon lôn, yue lakèe lé bak lôn, artinya yue ibadat, yue deungoe haba lôn. Meunyoe ka item, hana payah ilakèe, hana payah imita. Cit kubi Muhammad pat jai duek awak nyan. Lam Quran Allah Taala neupeugah, Geutanyong lé sahabat, "Wahai Rasulullah, meunyoe tanyoe ka tameuiman, meunyoe kamoe ka meutem takwa, peue teuma balasan Allah Taala keu kamoe?" Neujaweueb lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Muhammad, meunyoe umat gata ka yo keu lôn, ka ipatéh ata lôn yue. Lé peurumoh ka ituri lôn, lakoe juga ka ituri lôn. Bék tanyoe ka dok tameuraya-raya ambong lam rumoh tangga. I lakoe peutimang ambong droe lakoe, lé peurumoh juga hana thèe droe. Aneuk nyoe teungku ceulaka teungoh, gadôh nonton-nonton ma ngon yah nyang beugét, gadôh nonton-nonton ma ngon yah nyang dawa. Coba tawarkan kehidupan yang baik bagi aneuk-aneuk geutanyoe. Cok aneuk mé bak beuet, aneuk agam tam geumé lé yah, aneuk inong geumé lé ma bak beuet. Ngat mu'oh ata nyan. Amanu wattaqau, nyan janji pertama. Meunyoe beutôi ka takwa, wa may yattaqillah. Meunyoe hamba lôn ka itakwa keu lôn, ka ipatéh peurintah lôn. Yaj'al lahu makhraja. Muhammad, lôn meujanji ngon gata, Muhammad, lôn meujanji ngon umat gata, ngon hamba lôn. Yaj'al lahu makhraja. Han lôn peususah manusia nyang item ingat keu lôn, nyang ipatéh peurintah lôn. Allah meujanji beuh. Mana goe ka tapatéh hadiah mantong goe susah teuh. Hana tatu'oh lom. Ureueng nyang ka beutôi-beutôi geuturi Allah, takwa keu Allah, hana susah geuh lé Allah Taala nyang peugah. Lagèe aulia-aulia Allah. Inna aulia Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Óh lheueh nyan neujak meujanji lé Allah, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Raseuki hamba lôn nyang beuna, Muhammad. Lôn tutup dumna keubutuhan hamba lôn meunyoe pangkai di ibadat. Meunyoe icok ata nyan keu pangkai jiwoe dalam syeuruga. Hai Muhammad, min haitsu la yahtasib, lôn nyang jok hana teujaloi. Kiban lé Abiya raseuki min haitsu la yahtasib. Idroe nanti na seumula neupula padé. Até na seumula bijéh nyan padum bak neuglöng. Saboh reugam peue sineuk, peue dua neuk, peue lhèe neuk. Meunyoe lawét nyoe peue hana lé dua sineuk. Ipeugah padé ka canggih. Sineuk tapula, 50 neuk imeuk lam peureudée nyan. Nyan kan min haitsu la yahtasib, na tateuglöng tiep-tiep uroe sampai 50 neuk. Ka neupike di ruh, nyang deuh ata hana geujok lé Allah Taala, nyang ka geujok hana leumah bak geutanyoe. Han seunang udeb nyang gadoh tapike ata hana, nyang ka na ju lé tanikmati. Nyang ka geubri lé Allah, teungoh na lakoe peutimang lakoe nyang ka na ju, teungoh na peurumoh cok nyang ka na ju lé. Nyang gadoh sangak keunoe sangak keudeh ka lagèe ureueng leubeh péng. Nyoe hai gila teuh, ilakoe lé ureueng agam bibée, leubeh péng, mita peurumoh laén nyang ka na hai tapeutimang. I ureueng inong bibée ôk gasien lakoe, ka geureuléng lakoe gob nyang laén. Inong Jawa. Bèk meunan akai geutanyoe, bèk gadoh tapeubandeng-bandeng. Susah udeb bèk gadoh tapeubandeng-bandeng. Asai ka hana mangat ngon lakoe nyan, ka teupeugah teulah kutem ngon droe, nam kutem ngon si jih, ka hana meunoe udeb ku. Ikheun lakoe ikém teulah kutem Meukah, nam kutem, hana kutem Meukah, ka hana meulanya droe nyoe. Pajan habéh ku nyan. Watèe ka na masalah, tangieng inong dah masalah, tapeuseuleusai treuk. Mita seulangké nyang tukang peuglah. Meunyoe seulangké model siploh, gobnyan si mayam, nyan hana pulang. Seulangké jameun, seulangké rata-rata ureueng droe nyoe, siploh sa. Siploh dara barô sa keu seulangké. Tanggong jaweueb seulangké, warga memegang, nyang ija-ija ulèe kubu. Tapi seulangké nyang tapakai nyoe seulangké nyang bisa mendamaikan. Gadoh nyang meukab lam rumoh. Lahé lam donya tanyoe ka reuncana nyang beugét. Lahé lam donya ka reuncana nyang mita nuraka. Tanyoe cucoe Nabi Adam. Tanyoe taduek lam donya siat, lagèe nèk teuduek. Tapi hakikat teumpat tanyoe dalam syeuruga. Tanyoe nyoe dasar peunduduk syeuruga. Dua uroe teuk tanyoe tabeurangkat takeubah donya. Adak jeuet syedara meutuwah. Watèe tateubiet lam donya beutawoe lom dalam syeuruga. Nèk tanyoe ka geuwoe dalam syeuruga, tok Iblih nyang woe dalam neuraka. Iblih jiteupeue sidroe lam neuraka, han ka jeuet jipakat geutanyoe beuna ngon jih teungoh dalam neuraka. Bèk tatem Abiya, meunyoe hana tem jak beuet, nyan droe ka neumeukawen ngon Iblih. Lam kitab meutuléh, Iblih cara ibayeue manusia ngat trok dalam neuraka, yasuddu anil ilmi, dia akan menjauhkan manusia daripada ilmu agama. Bèk neupatéh, neujak beuet. Beusakét neubeudôh neujak istirahat. Hai neuduek dalam, neuduek luwa. Hai neusimak neupet droeneuh. Geubri pahala lé Allah. Teungoh-teungoh keudeh duek ju jak mita ju saboh seumeujid duek ju. Ha, bah beutijoh ju babah nyan. Nyan ié babah ureueng jak beuet, nyan ié babah ubat. Tapi bèk na boh bak ureueng meukurab, koi teubiet glum lom. Keudroe teujeuet keu ubat keu gob han. Adak deungon geubri pahala lé Allah. Nyang tajak meudawa lam rumoh tangga pakon? Nyang ka jeuet nyoe keu ukeue-ukeue. Hai aneuk muda meutuwah, bèk ilèe kameukawen meunyo droe keu gohlom beutôi ka seumayang. Hai mak, bèk neupeukawen aneuk dara droe ngon aneuk muda gob, walaupun awaknyan jipeugah ka pulan ka pulen. Meunyo lakoe aneuk droe hana seumayang, nyan mak saboh rumoh jiteungoh geupeudamong lam nuraka lé Allah. Hai aneuk dara meutuwah, bèk ilèe kameukawen droe keuh ngon sidroe ureueng agam, meunyo droe keuh aneuk meutuwah gohlom ka tueng seumayang, gohlom teudong seumayang. Keluarga yang bahagia adalah keluarga yang tidak bermasalah dengan amanah Allah. Meunyo tanyoe bermasalah dengan masalah nyang ka lheueh ditentukan lé Allah, adak beurangkaban kaya tetap bermasalah. Seunang teungku kon bak kaya, bahagia kon bak le harta. Kon. Meunyo ngon gara-gara le péng seunang, meuseunang teuk keunoe. Nyan jeuet na contoh. Keunoe jameun. Hana seunang jih. Hana bahagia jih. Maté bak teungoh laôt, teusét lidah hai. Jipeugah droe Tuhan, kiban Tuhan mangat jih meulangua. Nyan ka jeuet nyang jeuet-jeuet meunyo Tuhan hana geuyang meulangua. Bèk ôk geutôb nikmat lé Allah maté Fir'aun. Nan tukon Fir'aun maté. Itamong ié lam idong, nyoe lam idong tanyoe kan, lam babah tanyoe, bak babah geutanyoe na silang dua krek inoe idong. Iyup maréh nyoe na silang dua krek na urat. Sikrek urat nafas, sikrek urat makanan, artinya na dua boh rongga. Satu rongga untuk iteubiet tamong nafas, saboh rongga treuk untuk ipeutreun makanan. Meunyoe andai kata geutanyoe bak tapajoh bu, bu nyan hana timang ilôp, gabuek deungon tapajoh bu gabuek-gabuek nyan, kon na turhok teuh bak tajieb ié. Pakon turhok? Nyan óh watèe turhok tajieb ié, bu-bu iteubiet lam idong. Meunyoe andai kata Allah Taala hana geupeugöt turhok, turhok nyan hana tông cipta ku. Na tông hana turhok-turhok roh. Hanjeuet teuh. Tapi nyan spontanitas. Begitu salah, langsung turhok. Óh watèe turhok ié nyan iteubiet lam idong. Allah Taala na geukeubah malaikat sajan geutanyoe. Malaikat penjaga anggota tuboh. Malaikat nyan keuh tukang tulak. Iteubiet dudoe ié rot idong, iteubiet ié makanan, iteubiet bu ataupun kueh rot idong. Meunyoe andai kata hana geutulak lé malaikat diyue lé Allah, tanyoe maté lagèe maté Fir'aun. Buhuk. Peunoh ié dalam lubang nafas. Peunoh makanan dalam lubang nafas. Dubnoe rahsia nikmat Allah Taala. Nyang keujeuet peue geukheun, ciptaan lôn nyang namanya manusia fi ahsani taqwim. Lôn ciptakan nyan kon pura-pura, hana pat cok contoh neupeugah lé Allah. Toh Allah nyang jeuet peugöt lagèe meunan. Maka, mulai uroe nyoe, mulai malam nyoe, bèk lé talawan Allah. Ingat keu Rasulullah, ingat keu Allah Taala. Bèk neumeudawa-dawa teungku lam gampông, bèk neumeupaké-paké teungku lam gampông. Ureueng nyang tapaké lé geutanyoe, maté-maté tanyoe ureueng nyan sijak bak geutanyoe. Ureueng nyang tabeunci lé geutanyoe, maté-maté tanyoe jih jak samadiyah bak geutanyoe. Beutameugot-got lam gampông. Meunyoe na tasayang keu Allah, tasayang keu Rasulullah, tasayang keu droe ngat seulamat donya dan akhirat, maka ubahlah akhlak tanyoe beuna akhlakul karimah. Bèk gadoh tameudawa, tameupaké, tameudeundam, tameubeunci-beunci, tameudengki-dengki. Tanyoe akan rugoe teungku sepanjang masa. Udeb lam donya nyoe hana treb, tinggai pajan watèe geutanyoe geuhôi geulayi untuk geupuwoe bak Allah Taala. Adak jeuet meunyoe ka tateubiet lam donya nyoe, beutateubiet geutanyoe kon lé tamita susah. Sudah cukup lelah tanyoe dalam dunia. Bak tapeuna nyoe, tapeuna jih. Bèk taduek-duek syedara meutuwah, bèk peugah-peugah istirahat. Karena dalam Al-Quran perintah Allah, "Fa iza faragta fansab." Bèk mengeluh, bèk peugah nyoe, bèk peugah jih. Udeb lam donya siat sapo sagai geukeubah lé Allah, geukeubah ilôn, geukeubah lé Allah. Hana treb lôn geukeubah awak droe lam donya. Tapi hana treb lé taduek lam donya. Tanyoe akan geupeuruwang lé Allah Taala dalam alam barzakh. Adak jeuet, watèe geutanyoe ka meuninggai teuh, ka han tangieng lé, ka han teujadi bak geutanyoe lagèe nyang teujadi bak gurèe-gurèe tanyoe. Meutatune-tune ureueng tan. Ibeudôh nyang meudoa. Ureueng nyang hana trok meudoa, ipeugah samadiyah i gampông droe. Isie leumo i gampông droe, dumpeue jih urosan ngon droe. Dihadiah pahala keu geutanyoe. Seumoga geutanyoe ka han lagèe nyan. Paleng ureueng beuna lah ureueng-ureueng gampông tanyoe. Beuna ureueng nyang jak meudoa-meudoa bak geutanyoe. Meunan teungku harapan. Adak jeuet até meuninggai teuh, beurôh tanyoe ureuëng nyang neuhôi lé Allah. Lam Quran Nabi ka lheueh neupeugah, adak ureuëng droen yakin lôn jeuet neubaca ayat nyan, kareuna seuréng tadeungoe dalam Al-Quran, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Keunan deungoe ayat nyan. Até dapet, até geupeutalikin-talikin janazah biasa, meunyo tanyoe kan tajak mupat bak kubu gob, na tadeungoe ayat. Teuma trok keunan ka neupeugah keu manyét gob, neupeugah keu lakoe gob, neupeugah keu aneuk gob nyang ka maté, ka ngieng, ka rasa. Meunyo nyan ka neupeugah ayat nyan. Tapi meunyo tajak toe bak kubu, tadeungoe até geupeugah nyan, nyan naseuhat keu geutanyoe. Até maté tadak jeuet geutanyoe bék seungsara. Allah Taala neupeugah, geuteupeue lé Allah Taala tanyoe hék. Tapi 'oh watée ka geupinah geutanyoe lé Allah Taala, beugeupinah lé Allah Taala deungon kasih sayang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa nyang teunang deungon peurintah Lôn seulama udeb gata dalam dunia. Lôn teupeue, wahai hamba meutuwah, gata hék that-that, ka jra that-that. Di gata lakoe hék bak tapeutimang keuluwarga, tapeutimang aneuk, tapeutimang peurumoh. Uroe malam gata tameujaga, tailah daya, tapinah aneuk gata, peurumoh gata beujiôh ngon nuraka. Jra teuh geupeugah lé Allah. Tapi nyoe uroe nyoe ka jeuet piôh hék. Hai hamba meutuwah, ka jeuet piôh hék neupeugah lé Allah. Meunan cit geutanyoe ureuëng inong, watée meuninggai teuh meunan geuhôi lé Allah. Hai peurumoh, hai ureuëng inong hai, hai peurumoh di Popular, gata ka jeuet istirahat. Leulah that gata bak takhadam lakoe, leulah that gata bak takhadam agama. Bermacam hinaan makian terjadi kepada gata, tapi gata bak tajaga kehormatan keluarga. Tadiem droe teuh, Lôn teupeue mandum nyan neupeugah lé Allah. Nyoe uroe nyoe, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hana geuhôi nan lé Allah, hana geuhôi ben bulan ben buleuen, tapi neuhôi lé Allah. Kon nama tanyoe nyang neuhôi lagée nama lam donya, tapi nyang neuhôi lé Allah, wahai jiwa nyang sempurna, wahai jiwa nyang tenang dengan aturan-Ku, neupeugah lé Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ka trok watée, hai hamba meutuwah, gata nyoe uroe nyoe hana lé lôn keubah lam donya. Gata lôn puwoe bak saboh teumpat nyang mulia. Radiyatan mardiyah, gata ka ridha keu lôn, lôn lôn ridha keupada gata. Fadkhuli fi ibadi, pat gampông gata ka lheueh lôn keubah, pat syedara gata nyang ka lheueh kupreh, pat para wali dan para nabi lôn deungon bangga akan geuteurimong gata. Bergabunglah gata deungon ureuëng jih. Tanyoe na ngon teungku dalam kubu, Allah Taala ka lheueh keubah ngon geutanyoe. Amal kebaikan syedara tanyoe, gurée-gurée tanyoe, ureuëng-ureuëng seulamat iman, bèk neupiké sidroe lam kubu, hana. Tapi sebaliknya juga bisa terjadi. Akan sangat mengerikan kalau seandainya tanyoe udeb lam donya le that protes ngon Allah, le that tapeusalah peue nyang ka geuamanah lé Allah. Nyan han meurumpok ata nyan. Man lé gabong tanyoe lam kawan ureuëng nyan pulo, wadkhuli jannati, teumpat gata kan dalam kuburan. Tuboh gata sagai inoe taéh, tapi hakikat gata éh pat syeuruga nyang ka lheueh keubah keupada gata. Ék meuteumé teungku panggilan nyan keu geutanyoe, meuteumé ngon han, kiban teugantung akhlak tanyoe uroe nyoe. Kiban keulakuan geutanyoe, adab tanyoe dalam dunia nyoe deungon Allah, deungon Rasulullah, dan deungon amanah-amanah Allah. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma ya Rabb Baitil Haram wal Biladil Haram wal Masyaril Haram wal Hilli wal Haram wal Rukni wal Maqam. Abligh li Sayyidina wa Maulana Muhammadin minna salam tahiyyatan wa salama. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Khalisna wa ajirna walidaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar. Bi barakati nabika Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وخصوصا إلى روح عبدك الذليل Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab وأصوله وفروعه رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم بسيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. هدانا الله وإياكم أجمعين. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Semoga geutanyoe ingat tetapi dengan amanah Allah, dengan amanah Rasulullah. Kehadiran Nabi Muhammad nyang tapeuingat lé geutanyoe malam nyoe adalah pembawa sumber berkah. Kalau seandainya kita selalu senantiasa mau mencari ilmu yang telah dibawa oleh Rasulullah. Jaga droe mak, jaga aneuk, jaga keluarga, bék rôh geutanyoe pendosa, tapi berusahalah untuk berbuat kebaikan selama Allah memberi kesempatan udép dalam dunia. Jumlah sedekah semuanya bak malam nyoe, alhamdulillah, 1.826.000 rupiah. Nyoe sedekah droeneuh akan lôn pulang bak bendahara dan akan diarahkan untuk tabantu ureueng-ureueng nyang membutuhkan pertolongan hamba. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.